Una akaunti ya Kisii, Nyamira 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao, igo yenyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, obwensu, uomo Gusii. Ndizi TV, obwansu, uomo Gusii. Biyamana wanu mwanchu muriri Ndizi TV andonsi asoberete nande ni mambingi tukonyola sembeo asumuruberi Ensakia ritko ni Alhamisi jidari kemeron kebere na inyomotenyo katano gatatu mwaka w'igirubere nemeron kebere na isato ekero kwegureri ogieri koru andonsi asoberete igomanya buna umuruberio Ensakia chakire bono mambia karotori na Joshua uta akwene kuna mariogine chibichago chera senjira ya bene kurwa sensemeri ende ye studio na kwariya ndikiandage ko miandonsi asoberete tujaka monaye na tukora monaye asimambi ya aboni nyona ndora sensemo yemitanda Facebook tonyore Ndizi TV News Digital inezemeyo ya Facebook ensemo ya YouTube lene ensemo ya YouTube na boko nyora simambi ya aboni ga Ndizi TV News abona ko nyora ende tumanyane gosito chake litukonaye asimambi ya aboni ga sandonsi asoberete umwanju muringo kwariga kianda gikomye karone roberi kabisa simambi ya aboni gatobe naye mpaka omweri nyurana Thursday botambe nilituko rielichiko karaba wakiri baitu bawika studio simambi ya aboni ochakira enseyemo nenusu ya aboni mambia baikegeiga enetwa kwana igoro yerichiko nene wigeri niko tuwa kwane tena lichiko nenyoma gose family and law tukasiori kabisa korana imari echiki ya ancheire nyomo ki ya ancheire bado rendo chiko gendera asomu chadero yo ekraba wakiri bane bawo chiko chago chakira ense monenusu ya abono mambia genda sensemo yemitanda iyo mwanchumorera asensemeri ya Facebook like comment and share inde na manyana wasoide me yumurubiri boige nambe yo era screen ya igorabo nero konyora gwantumira uchumbe yao enyenge na manyana ngai kwabo kinane nkayole asemambi ya aboniga asama sabikiana onsbi yekitimu nye demo banakosa team following team chini ya maji na team diaspora na inu kobaliga nikianda gekomya semu abeta ende montomere uchumbe ya inu monte na inu mwabokire na ande no tole ino moleme yumuroberio asemambi ya aboniga na kwariga ndi ochaka mananche nande okora mananche asemambi ya aboniga mimi nangoja ujumbe yako onteina ya kwabokire na nakyorobereti litukoliao ekebako kogenda litukulalo nimetena nilituko bantu bako genda se jiro ya daraja 2 Mugusiba nobokire oikira se jiro ya daraja 2 ekiagara akoro bonjo libobere batato enda Makori na gochi nyumba ige jiro daraja 2 pono nimetena abantu baikiroro bachakire okoro bonjo li ao asimambi ya aboni bamati nyomondo edwini umwenga enokumochere no mureme yumuroberio ekiongosevanyo onseri Kisto Njali Dismas Yokinyi Nicolas Yogega Teresa Kwamboka nare tokorokana nere Kemisovi Motangoro asema jiri chanya ngongo nimbate Keri Estelle nimbate Teresa Kimto na Teresa Kirubo Cynthia nere wasoire me yumuroberio asemambi ya abone kronse meredina litugoliao niko bono kwali cha kirego seriko kwa rosire buya oseniko kwacha kirebuya asemambi ya aboniga Benadi mokahani metina bonai wasoire me yumuroberio igenta okora eringi yo abuona boko ya share Ometuika tutura abanta bange bona mashabikiane wale mmechangamuka kuikamata bya bantuna ya yumuroberio Ensakia osoire
bono bali pali no ena ase hoteli ya Kikwetu abune ensemeri yasuneka nenu ninsemeri dina mwasoire ime yumuroberio ubwensakia abono mambia bono botambe tingorosa kote bune kirenga kyumuroberio yo no korosa litukuri yao no kote naralia korekana litukuri naralia aroberio korekana lituko lialero narali nande ara korekana gochi angyo ekarangwete bune bimonyo umuraibu ensengo tara nanda sorongo rwa Gusii abwangyo anekera kwenda ase county ya Nyamira ajigo chakyo murobere o industrial park egongo chare nande angyo ngonya dipitisha dore asini karajinga kichikire torena nande ngochare tara yae wikitera era ikiera litukuria chuma pili no aringa sensemeri ya Nyantrago asumurobere bwa masabo ose interdominational prayers lakini nande ndoje na nabara ajiri tukuliangyo asensemeyo ya Nyamira yobe peshae najua kwamba umeichacha ndani ya nyumba au mbali tokora kora check ya sini lakini ngo ikanda ya alias main check endole nambara ibali batumire uchumbe yabo bali nawe ino gotona Joshua utakorwa asensemeyo ende ye studio akwene kuna byonsi bya ikire buya ase oberete Iwana akwaria nikiandagi komi oso imeyo moroberio tuchaka manae tukora manae asemambi ya aboniga tasidi botamina nawo taineli chiko igoge koragensa yeri chiko ngoje kwa natore etobigito yeri tuko otoska enero Ndizi TV obwansu bomogusi nakikwa bokire nakinaga nikumanya ngakikwa bokire andonsi asoberete kwa bokire kubate birukunyubiko chandete ekwa bokire korebye kore omogoko ose kwa bokire korobeti mirobeli emenge anene kera abawrokiwa bagari kwena se bago join university ange wike yamo ya tigairega indi bajake go join e university ewono ni maitebuna nigo bakare abaibuli nigo bakare go sigesega sana ekara bane bataranyore bitoki bisaine kiagera neba ne serikali ngojire gwakanda abande kibese azemeri ronde scholarship yawe gatote babona etome ekere serikali iranyorugo tom funding igemine tumna umwano goika anyorwe wasiri mukuni ngoroje igogo iko mwano anyorwe oswa ase gochake semester gosigoswa ase school iko mwibo naye bwe karakali elinde karora nyorna bintu bya kwamira asini kurwa ase serikali ekwanyorna ya kwabekiro mwano ase school igo mwibo libona mbandete gwetoma kabisa kiandage ko mikwana kinanga kibako nyore school fees bune yora nanya ndo mwibo ligeta yo mabwe chanda kabisa wakiro mosani yo yesi mina haya ga kinkonye eribwa misini inda koreme chanderan nda kora process jiranda kando mwana no nebese umungno yo nabali netega alibuye igakago ikanchira oldumire fea uriga karakamatena yaya umedena alengere ina nkwane ritekoba amangana makongu sana oya kamubodi ndega kinkware kontebi ndarange anonye nkoru buone orojina atumire transport ne ya 300 ngoikanda abnande ngoira nande gongo tumianda ange 100 yona kimbateri bumia ine ngoira neriwa ankware kontebi gakitije usali uriya kamatena yabono nande nanjina asinale korusi na chiabolire yoni wetena bono moswadi otabwade asinala go chikorusi amangana makongu sana igolende ebintu mbikongete ebintu mbibolete lakini no gwetoma atorena ki aborokiwa basoire ase eskuru asenjera ya abene penda dimokani mekuona ewade nango karore bune merobiri kora so manager semezi baadaye lakini no mureme yumuroberi aroko Kristi ngweba ochote na yaya na ni wesha biki mkuu onyoringo gweba na ba mangana arabe amakongu ni maitali na dismas yokinyina kwa nani be juu ya obasi nere Vincent maina timeto kwa bokire kwa sensemeli ya bosansa BH timetina kwa bokire na bokonya kontoma ni maitena bono kwa bokire mete juu Joshua yako nyulia ne juu mete roma peme kuboka bono mete ngotware kari kabisa abura nyona yaitire enkabi osi yaitire gechule mapema mbia na ndo meta babasi alimbana tena mapema is the best na mapema mbia asiji word jirichia bali tena wako safi kabisa bakubuka mapema ikaba mwanjumorelia handonse asikwapeta kurwa chikosi yonsi chonsi Gusii ine county ya Kisii na Nyamira
046 na 045 na abari ndikianda yekomi ndole na ngaki toko suka na inwe mpaka mwerio asemambi yabone simply notundo tindakorra lakini semere dina unaendelea kukombosi SMS yako asemambi yaboniga Feriza Nyanjama mwana Brighton na Vrevia imedina bono mwabokiri na mulimi yumurobelio na ino kramu endete kwiroberi go chiaseke bago keino asemambi ya abone Joshua nera konteina nkwani abantu bonsi baso bari kurwa sensema yao basi atana na yeye anawatakia siku njema. Unajua siku njema huonekana asubuhi ndiposa tuasoirema inetoroseri tukuriao asemambi ya aboniga ndego ntumira uchumbe yao asemambi ya aboniga na mange agenda teko korekana imi na isiko ya Gusii anene asorogo ruwa Gusii nerina obotaka mbororo lakini abantu mbale berure baenda teko nyako bakonya asinzema buna aliase ebunge ya Kitutu Judge North korengana numuli kito dibane asanya na gita sense media karona abantu bali bagachirwe chinyomba na korwase kiombe osekiri gomgiritaria serikali yekorawa na Joshua Nyagenchi wagachira abantu nyombali asinjira ya moyo kubasira na roja babenyi bensemeri bakaregotogisana bagosira bagoteana rende bakonywe na kwendra gosira mbiye mono bali babwate bitoki kendra gosira abantu to na yaya na aybono kubwate na bono tiga abantu bachandiki yaya konya bali batabwati ase binyoro mete to gusieto ke to sirie gabweye kadhi rich and the poor nero romonto ko baro motenengu abantu mono bagosoma bagenda Nairobi bebe kenyoro pi bakekara matanga oja kobana libakubone mbura yatu etabwe garaba maite na para teri gweteka ya bantu mwese kubeka namo no embali mwa biokira ke gurwa se kenyorogete abakonyana nainu mwasukirie kenyorekyo ose mwakebekere kende enamo kubeka no yema ite na rona enda kenyorogete na atara ekarongara gukora check asinin kanyora bantu abo begete chitaye jijasora Ijiko tumeke sora keroka rugweta na bachigo kumoleka nkarona abantu bagorire area yo babekire stimatera ikorro nkarabya sana ibone ndo kurukana back to the community karokwa nyore gatiga koba naye onjimbo obegete umede nande nanyoro muntu gete akaenda akagoroboremo ekiragoroboremo akinyoreki abantu abekenyoro bakamonya sana bakamotebina utarabeke woro igatura mayanga kiwacha gaiga na andenga kioro mosani angani bakamotena kokobeke woro yao na kwa gurubo ma iwana litoko mayana ebinto mbiro bwate mabwe bitingu iwana libono watura kitia baibi ori agaja kwatena yaya injiro monto muya bakamatena ko ikatura akosoma ena wasoire kenyoruge itoka igatocha no mogeni ai kwa makobeke woro kabisa totegetina abantu bakorore ni akwatena no kobeke wall igobana litoko mane binto bwate mabune bitingu igobana liyo watura kitio boibi lakini monto yena baba tena anje no monto muya abakara menya abune kenyoro akara irange medinyista iga bakara monara bano bakamubeka mbaki getabu gia gikinyoro ono rende akabo monto muya mete na abantu mbaro batari gosoano ani getabu gikinyoro surely buna kore nyangongo buna kimsofi motangi alia buna kore semore tema gwashye dinabantu kabeno ane getabu gie kinyoro tigako baena nayo ngongu ayorojina bokongu mbo gwaka hodi mwao guseno nyino mwana otagweta meta bantu mbale ekano eno mwana etire oje school pona liako inyora abasani guseno liako inyora ne kinyore kyo nkeroro kumbe nigale ngo muntu olengo mosiereri ya mete gusito tigo bosiereri nande tigatobe abantu togo ikabantange amotali ne rasima onyoro bokongu gusota ko bokonyi umaye gutaka ko ikabantange ya chaka korosyo bwa matebu ao mapema mbuye na gotebi ababasi ari bakagoteba mapema mbuya tema korosyo bosani mapema tema kwiroberi mapema tema ko bomuntu muya mapema umaye tebu na boni ge birango atibika mete asijinsemo umuntu naru tanje no ena abana mate njengni ngo kwane gente kesa menyeta Gusii nande na kerode yani kirango ati gete gundero motegoro ko gicha abana bako bare banyarebe mbacha batu hina boko lenda abana oseba orojine bara umye babuneke ya to kuba tuera rende ligege tege tambe tuera bande birango ati lakini umuntu ate birango ati bitobe to motegoro tata anagasmeto mete birango ati bebwate season ujagro mutinyo sabambako yokianda konyorore birango ati ebyamete bisararete kabisa lakini kwa nyana muntu tari gutaka no eno abana bari no batwe kirango ati yoga no neri pera
lakini wewe kwa na mapera gundete ise kabisa ekinyo njojene ngo jiriali nande karaigwe tinyo njiku gabuni kaigwete bobe oja kujiruta ama kindi ya gakiti gato baba ntaba ya noene birangwa debi ena boko bion lakini dende gakuma to monto nale orali ne ekirangwati ama ngana aba makong kabisa ni montago chai kabisa bona bone miaka ya maiga ekiagera umwana oyo ngokwa umwana oyo ko reform 4 nande ngagiteno mosaniale miaka ya maiga kabisa mede kale na kabeiro molemi bwa marabwani ona watindi joshu gate na ngaki kale ya neli yakana kabeiro molemi bwa bugosimeka amarabwani musubati oyo mo ni gai bwa internet osemolitare ngenga kei agaeta kenyoro kianalia akantena gaki lira bwani mete lira bwani kotena liro mondo akantena nkonya lira bwani mete ngakirende amarabwani na yekire ngabu mete ngamwalira bwani wajeta akaiboro mwana mumura akamorokeri italiane wano mwangno yo Brighton okore school form 4 akore tange miaka bana tari ebere etato go chikwera iwithire miaka inere ngako chimaega abuo bantu batena kindo Brighton bano kwararire biage na maene na ararire biage na kirenko na ritokora no meto korora bosiasirin metena bajete nkamwalira bwanili akaragenda na baibore na ba gongeti akaiboro mwana mumura ange wiki yam akamuruka Brighton. That's a true story. Bono mongwano yo kinre obero monto mande ono janare bona kitata lili ajete ihona ko modalira bwani tanga taruge de mwana lilieta akindende mwana yo abeire monene rande no mosaniale limoni gente betronira ajaja mostiga kabisa somoroberio urban blaze aliye bembeli musayo araje mwana ino moteli ale kabisa ela bari kabisa gwene kibuna nere na maite binto ali kabisa na maite boteli ende tali baruboka na somete metando bago Brighton na bantu bare bright biasan ikoni na kyo demna abantu barabangiti mondo kete mete ngoigwe none meganito asomi kubuna mondo akuyuna abantu bachire kurwalia yonderende ngo sambale ngenyama na turate bana akitika tutiko bongiti to babantaba ya kaka usambe nyama lendo njimbo ko ngondire uri akarutenya meri go jari kumbenya meri onyerudire neri karago jibolere mwanjumere ngikyabete weza urende na bogora mangana makongwa bete nge ko benyombare ni kikyabete kumbe ne nyameri arusiriko onyeruta go jari na onjimbo tarana ne nyama ya haki nyama ya nyama bwa dari muzu yoneri musu na dari kwasiega amangana makongu sana bantu barabangiti arona jarali aro mongiti mede monta tena tata kitiko kwa kende gyons no ena mabere monta tata kitiko kwa no mabere no aro mongiti na jor ha teto tiko bongiti Gusii to konya ne toskigo jibosio ekiagera ene renjere yamo endin mede no mwana ena poko mosira abantu mbale mede ani monta bwa debesa kia ko make sure no bunchire eno no mochango akurusara sini sara zinebe stinda kana kini monto kaki na kiwango kiriubwate urushiringi sara sini no tabwate sara sini mangana kiai for example lero nara mwasi nini abumbono metene njagete check ya sinini usina tekora kwanda na aliakoba akonya konyora na bantu mbabwate umochango kosekirageri kenyange umwana okore nyangi nategete gusirwa nonya kere kirageri every wedding gwache kwa magoragera gwakana siringi 50 lakini one ndagere kwali nisa ine siringi 50 mboko gaki ayo kwa magoja nandi nikokobeka emete egyo tarike ngirikuwa ndasigete yani ayo obegete kabisa no obegete watermelon ukabeka kwerende ukabeka ki ngoko enzwe nayo kubona murambekera lakini kwa magoro siringi 50 osisiringi 30 anajiko ugojiani na sakara lakini netia tobe abankwana tokonya ne asorongorwa Gusii tuske gochi ibosio amangana yona liara tokonye gochi asamatuko alibosio manjumuliria na kwari ndikiana yikomyo soime yomoroberio asemambi ya boniga asondonsi sobere tende tuske gochi bosio na mangana tokorkana imena isiko ya Gusii
na romosuba diori jebjiril o kande otebri na ya ayerta usekaneti na mangana ari a Finland ere ya ayata usekaneti kianda gikomi oino monto okomomochi Omo wasiri wa mangana a sports na youths no gaigete asense meri yebunge itugurigere kalali kwira neri igoronkia manyide asense mechi kosoli anekreo tebakana aba ni anjo kimbale banyaride bakonyorwa ase ege banyaride bakonyorwa ase gochikokora mangana abo nakane tena ta kulisain lakini nitugo tukiboro bokorwe omo oyo kabere mwavana bwe county ya Kamega gwikirivo paranya amona borgi baye itugurigoro nigo ba bwege tubyara ekera aba obisekuru ase kyombekeri gia EACC go sekeri kyobotuki gerie ke kurwani obukurumia sense ya Kenya kigeta ali na otabana nigo ke kare koligi document gede koligere na naki ngaki osina usekanete asesemo yobokurumi naro jarika okwana ka otena ya egentege egekare ge siasa niko gesege siasa ekarona baraibande ba omobwasi miolo moja wa Kenya babeduni subuna baigeta sense meri na korage kiara bari bakorete amangana ayu ekrabate na haya buna ndo bate kokora gorigo bokurumi goseko orio machiri tiga batubege chinjera chingia joko bwata nonye aba Kenya karoje na abantu basumiro moja usabara ikroa sense ya sumiro moja na bakembire na bakwane dedi tukurigoro boigo naroje na abanyanyimba bono nigo bamentirwe engeri ya abo abane bakamentueru abane bakamento chibese ekero mbamente tu engeria abane bakamento 1200 abane mbamente tu gobono oyo konyo koli 21,000 bane yao chikoli 21,000 22,500 igo mbamente tu gento keke ekero naro chena Inspector General of Police nere akwande damangana ayo amo nomo tenerio ligose chairman ya Ikyombekeri kia National Police Service Commission igono jena banyanyimba na buru banyore getari kende keke metumo tona komenta chishiringi 10 kiro motienyi igo komendire na igona bogo suka gochi ibosio omurai bwense Dr. William Ruto nigo andete kurege tindi gochi asaba obisa beserekali bari baratoekane gosimo kenyonde bwense oyi oratoekane kabwate obokurumi gosika akora obokurumi ekarate buna niga ekarate na abubono Uriyo jautu karakaro mokurumi na bara idwe tambo kerege tindi ase ense yeito ya Kenya. Abo yuko mara ibwense na kwa nede igoro yengana akirani nga sense moya State House county ya Nakuru na kwa nede nga kiago chiko kwana no ne boss kusoma teneri bo TikTok igoro ye content moderation in content kira bekwe asense meri ya TikTok ani gagoja unyore kromo Kenya yomo anyatiga ko beke petition asebunge buna mangana TikTok neta keire era inin twa magorumna nigo ya beire ke gosali abana ase ense yeito ya Kenya igo miss festival nigo ya gendete ali asense moya Nakuru anne balibanya rite bagweta kuru asense meri ya Dedet Kimati wano nigo bare koko kumura ibwense aburit koligoro litukuri igo Brighton cabinet secretary nere Musari Mudavadi nigarenga sense meri ya Masai Mara anekeregete asense mo ya cultural week asense meri ya Mansai ekrate temna ene renjire ya moyo kwene kuna abantu ngolenda barege kurukyabo akatogisane gesa kukyaba igya aba Mansai Rero mokonyi bumurayi bensere gashawa na robere kwenda sense meyo ajigosieka ege kare kyogose ajigosieka omoroberio yo o culture week ya sense meri ya Mansai kubatakana nege karokeri kya culture week ya Mansai ya sense moya Mansai Mara rande ntore boli buna intoba Gusii ngayege korge itogya chiete intundo bwati culture ngo twardor culture week lakini ebintu to kora mbiri bitali byaba Gusii shwari indunga ituiredeke korogieito nantote buna bono nige kare Gusii culture week tobekerwe biegali tobekerwe roteruali tobekerwe ensio norogena omete Joshua no mete ensio norogena boli kwanyako birora mento bwate mpaka libiri liriyo kore mete ensio derigena lirie monda gasire ensio agasire ali kabisa oboli ba agasire ensio ndiera kanyama kali kabisa mondo akobekali orogena nensio Joshua kati yorogena nensio ngia kanane Karawate ano bimayede. Dante. Joshua ingia kanane.
Oroge na nensio ningia kanne Joshua kare ante igana na nensio Tubwa tensio noroge na kabisa no ninje binde binimbi bwata alika ageko binde ira bitote manito culture jeito tuara Gusii kabisa tuarege korgeito ngere kiege omaite tuabwate mbake kigo keri tuagasie kire kare tuabwate ruambo tuabwate binte bingalia yonde ne tubwate finisi tunyanya ngora toira ali arse en resort ngora toka biroro lakini nende yake tu embrace ya mangana culture ose toteberete kubwa dikarja chinde chabantu bantu meta bantu squeeze babere mpaka western culture montabe kete yanga te mukoro mwana kete mugusia bete none yanga seise egwa kumina kai mangana majira ni bono oroche culture ito ya siri bono korana culture ne tu ajakir ko bwadia mpaka meta na jida babsa mari bajida ngabona muntu takaboriga no interesting code ye ya ireire nonye na abana gukururwa lakini bali mate tena abantu mpato meke embin ose excuse kia dressing code okonya lakini no montabe gete kemini kabisa abumbara tamaidina go sabana biboli ose ninki na kiekyo na nida tembe jembo na no ndunyina na boli bishop na ekero mokungu bona bono ferista ngira kwenda risabu nitakire aende ne rongi achikobeke rongi risabu ali kabisa asaba biboli bane igini jenda boli na dressing code mete kale maskana ale ngorro masukana alengoro ngairungwere getanga yere yakero mwana arugire ngayagoji ngayatarigoji oroche nawe ushikorire no ene bisange binge ebikokorekana Gusii no ebikokorekana asinze mojinde mbiri kokorekana mono esa ali okorana twebire culture yaito ngakino ene nyaroke go ikaransa ekera go ikaransa ngakia kwirambura nakyo mumuragoba disikwiswa makonyana no mumurano wali chikoni na mambo mwabago itomushene omaite miakeri yeito ya magega nerina mwibuli akachine isako nyora kole chikoni akoboni kyoko ala chikoni ntu abwate saiga aswa ka hotire kabisa tokanye tena endagere torangana kei maite ntu to akarangana no musekale na jemoni kunu alia agonde agara ya beire lakini siku hizi ebintu bone bya tantane kabisa entu kyajera abune nina aba mansai barompa abwate culture yabo lituko wiki yengima kwaro jena abagabana babo ebachete bonsi bi sam ali samburu naro je bakandalia gunaro ko yani bonsi bino balengalia roje abagere mbabwate karja yabo abaikoye mbabwate karja yabo okubuna karja yabo eri kabisa ena montono montogosire abagaka ba moire inse erone kero obukurikano bwaberi no eno morayo baramirwe yani ekero nonyeno murayo baramirwe kuguna abagaka mbaenda ali banyinya none mboli bakoragi intubono yani into toendete okuramana tokorama bantu baito kojiziko yani tuisiereti tweka banyene mbarabia ntubwate Gusii Council of Elders mbabwate culture abaro bachirama bato bekiramo unomo Gusii usebaganyete saga pamagokwana mwaka matundura emokugwesaka mamagokwana culture yetu nelie Gusii yetu bono giasirire omwana ko tena sasa mimi hapana koza yani Gusii yetu nkeyo mugusite kwegeri mwana wa Gusii omwana kwa Gusii yani o matena sa ongea Kiswahili tuma idine erango jengia nelie omochikorone mam mwachokoro yo akamanye Gusii sana na kia maite by the way era kamanye Gusii lakini moni ya kukwa nege songo ngaja kwanje kero mamo mwabo namba ya kumborke ngakimwa akante bine language ntanganenge ino mochokorone akante bina language yengiya nengiya omonto na manyite go kwana akara mwana maite Gusii acha gere Gusii for sure ala kwa nege Swahili kia sana nege songo ino mochokorona ako kwana buya sana ase akoba nasa neskuru wale boniga pia sana manchumulia aibon twara sioriri emambi ya boniga natakora koira asenzemo ayebiro ase mambi ya boniga ekaronga jite ekarongro je semesinu jajire oisomande bada kole natakora koira asenzemali yebiro ase mambi ya aboniga omanchumulia Joshua ba ngonyo me Joshua ali ngonya sensemo yege Gusii ntubwate ndokoro kana intelligence baite mondawa tena intelligence ya Joshua eregoro nechinge chiri lakini
mone tumaiteji 4 types of intelligence. Nande na jikwandete ngagite ya maiga sana. Kolende kona koligere nate tena tora ligereria intelligence enjiri change. Types of intelligence. Joshua ekdora tebe intelligence somonu bwe ekeuzi. O manyi bwegoro. Timaite ngakcho tora kwana somonu intelligence. Enchara to tumeko bongaini bwaito. Eyo ntubade intelligence eyo nakito tumeka obongaini bwaito asenjera ya abene kuseyende. Ntubwate chitaibu inye according naba manyi tukatwara intelligence quotient, tukatwara emotional quotient, tukatwara social quotient na advanced quotient. Lakini tukulia rero nariko kwane Jones enataka ndaenda emotional quotient. Nero yo kanataka tura single out iona kubwate Jones no muntu natware chonzi amdo dorigere gochi bosio ina nochi tware chonzi gosenere ra kobore nande isiko kobora how danger egiato ade ndo bade intelligence quotient yani na just tada no monto ne intellectual yani onne monto motindi sana mato montonaro korigere ligo maengiore ngeredi montonaro korigere ligo maena aya egentongero kerege tindi sana nando montonaro ra kwane egentogete nande geikirane mabi okumina tato mondo yo omorogio kale oseno mugango ya igona amanyete nabwato bongaini gete ako tena ya nyabende ose onjimba naro ligento gete yani era amanyete already ako somete ibirengere mondo inaroro mondo naro bata social quotient yani na kiara ausheti nabando naro otanye bwati era rero nrenja Goro no mede no yomuntu da kora abakado sana lakini tukore rero mwanju muri sensa zali yebiro inataka turali amangana aya emotional quotient nayo kanataka akora aligeri asemambi ya aboniga emotional intelligence nayo nataka turali bono mambi bako tebana emotional intelligence ni gere engiamono it's more important than intelligence quotient for success. Yani emotional yeni gere ngiyemono kubwa IQ maideo dana umontoni gawada IQ lakini wano to bada EQ eyere emotional quotient yani kolengana nobo tuki osino manyi ni gere emotional quotient ni gere eyenge jomono kubwa IQ as a success. Kolenda IQ nere important, but it's not the only thing that matters. Emotional intelligence is just as important, if not more important for success in life. Yani chonzi no IQ nere important. Kolende emotional ni gere eyenge njomono ase okomeke binte binge aso imabwao. Na hataka tora aligere na there are 5 components of emotional intelligence. Even don't be bitano asense me emotional. Again take tangani. Emotional quotient ose intelligence ni keko konya watwara self awareness. That don't you woman chumare. We kotware the ability to recognize your own emotions and how they affect you. Yani self awareness ngakia ibie kabwe begete ngakioko recognize emotions jao otara make any step wika omanyinga ki oko manage oko manage self awareness wiko yetwale manage emotions jao because emotions jao jigenda igoro na bora atwale obokong egendeke emotional quotient ge otokonya self management yani ngakyokwe manage ibiega the ability to control your emotions and stay calm under pressure. Yani emotional quotient ni ge kokonya kwe manage ibiega tuebekera pressure yani umayenga kyoko recognize your own emotions and how ajiwa ngaki yani oko work not under pressure usina kyoko remeremo ya obuya yento kende ego tokonya ngina self motivation bate minde bioko takirgo twara self motivation the ability to set goals and work towards them even when things get tough. Yani emotional quotient yeye ose emotional intelligence yene tokonya tua set tua self management
tuatu ndogora self motivation yani aibie ko motivate gwebekera ability ko set goals yao nchiri change ingingo ikirani omwaka oyo ningi ntara ikirani ena bogo twara IQ itokorokana no gutwara IQ eyo na bogo yetwara IQ intelligence quotient but to what emotional quotient you cannot set your goals well because you cannot do what we call self management and self motivation egento kende emotional quotient era okonye ayuna yebironde omwanju muri asemambi yaboniga egento era okonye ikiagara asomoro rwensakia igasiana no ku educate ku entertain na ku inform ebine bimbwate asemambi yabone wono tukira asese mali yebiro asoko somani osaso semani bibere egento kende empathy the ability to understand and share the feelings of others. Yani emotional quotient iko kokonyere kwargerina ngaki oko share go so understand a feeling yo mondo una chosho to nera bona bo chosho akonsoma rena emotional quotient ya anyi tumeke na ba konsoma na ya lero nyabinde go se lero njimbo na ba style gede yani onsome emotional yani osomo mondo ngaki emotionally ako react egento kende it is social skills the ability to interact effectively with others and build relationship. Emotional quotient yeye nerego konya na kyo washit na banta semeremo nerego konya na kyo washit na banto asoko le biashara byao na kyo washit na kino ne customer goja na kyo ko yekwanira nigoko emotional maito ikasiko twatana amonto tatale emotional kila jingaki gwatajire no montegalime if you cannot have emotional intelligence omonto yekoro kwa mutaja ochako kuomana ngakyo komode bane moja kali omana lakini otware emotional intelligence ni ko matena ka kisori gusoyo gwataja nero tegeto tena sori gakinya abe to kukorube igo korire seyeyi lakini aja tena inkita to kontajira mwete kwantajira borosar omete ko de ngakina agetera angiangani igo bono omorembo bodirabo igo emotional intelligence teyo. Again, you can improve your emotional intelligence. Inkokora onyargo ko improve emotional intelligence. It is not something that is fixed. You can learn to become more emotionally intelligent, but practice the skills listed above. Yani emotional intelligence teri was a quotient. Teri na ere bond yani nigo esmekire na bogo change. You can twist onye change una emotional yente kutonye bwati na teringi ya sole igana bora twale negative emotional quotient was positive emotional quotient naboko yonjora also maybe ndebitu aso maigorabo ego konye. Emotional intelligence is important for your health nere eyengenjo ase obogima bwao afya yao. People with high emotional intelligence are less likely to suffer from stress, anxiety, and depression. Ngekengaro kwa na bono mambio manchumure. Nenda ababa emotional intelligence. Ebale agiya afya yabo mbali go twara pressure, mbali go twara stress, anxiety na depression. Niko bago suka go chibosyo. Binge tingo bikoro manchumure. Emotional intelligence is important for your relationship. Yani gere yengenjo ase obwamate bwao nabantu nigyo ere emotional intelligence nigere ngia ase ekaria yao eri okora. People with high emotional intelligence are most likely to be successful in their careers. Yani nigo bakogendera ase mirimo yabo gose karieri babwate yakira ritko. Don't be afraid to ask for help. Ekero bwate emotional intelligence torikoba muoba asokobori obokony oikobori na ekinga kitoko ekora igotari montago igotari nekwa yani gekwa egwechaye gose oikobona ekigereiga ekinga kitoko ekora oskojibozio eribono ndirio bwate emotional intelligence. It takes time and effort to improve your emotional intelligence. Engo irere chingaki patigoika echikoko konya gojasa matuko arebosio ende oskojibozio igo chakalero Quran about emotional quotient. Ingakite iyo gochibosyo gosebo igurumaega era agokonye bono the sooner you start the better ora improve obogima bwao
ekero gutumeka emotional intelligence tihango rabu sengenjo yebiro. Emotional intelligence is not just about feeling your emotions, but it is also understanding them and using them to your advantage. Emotional, yani Joshua kitora tebe emotional. Gwangonya abuguru abu onjimbo ebirengere lyo biri obwade. Wamadana emotional intelligence ye mbiri ko konya, yani feeling yao ye emotions but ne biko konya ku understand ebirengere byao na kubitumeka buya asibitakire. Ayundo jinaro alibuya nandina emotional intelligence na beko kora obe nomogoko ekero ko rende birengere byao emotion mete wadana moto tata obe emotional obe san orida tomo akobe emotional yani ando bakwa bade na akobe emotional no you can na boko banga ebirengere byao na boko bi understand asinjira erendong umwanchumelia ayuna ayebiro asemambi yaboniga ekona odebina ntubwade intelligence quotient, emotional quotient, social quotient na advanced quotient. Kwenda na takatora emotional nayo ya jandira banta bange bagutwara emotional batware birengere binge batwara depression batwara stress batwara anxiety but ekrole ndete emotional quotient yao utafanya numayana ngyokorete nabantu numayanga kyoko kamba nabantu numayanga kyoko improve your career numayanga ke relationship yao ekoba igo mwanjumalili ayuna yebiro asemambi yabon nimetena kwese media beratato asemambi yabon natakwenda sensemo ayebiro natakwenda sensemo ya check kigerna rura sensemo yebiro nabawonda ina ngakya okonyere satwa jagede gukwana amangana yebiro kolende ayo na yebiro asemambi ya abon natakwenda sensemo ya check tarambare bali baso irime yumurobelio asemambi ya aboniga ninataka kufika ali sensemo ya Facebook na Ndizi TV News Digital dole bare bantu mbire ujumbe yao asemambi yabone kenenda koigora nindo jina Bernard Mukaya no ala sensema ya YouTube adena good morning brother Brighton ondena no ara kurwa sensema ya doa Katali adena bwade di Ensakia buya kabisa Bernard Mukaya adena bono tata igurisha to my friend ya ondena ale aseji friend jae ngobo share ringe yo ya YouTube erinde to ende ko banere asemambi ya aboniga ambara batumire SMS ya basemambi ya boniga tigangende buyegega ndole nambara bya batumire Dolphin Mora tena ajani nara ajanione nani ametangulia leo Ocharo William nero tangena tena good morning watching and listening in from Sensi Kisii Dolphin Mora tena today is a new day good morning Brighton Joshua Vans of Ndizi TV to my parents my sister my brothers my children and all friends wakiwa Bonchari Riana Bogita so raise up and move forward into what imejara kidogo but nera yodena so raise up and move forward into victory God has prepared for you you have the right morning and a beautiful day akadeverto so rementation ngake ya chararande ya charade kurwabo itarudi bete simiane sijui imefanya aje safi ngoiranere kabisa abundigereri Teresa Kwamboka then watching live from Saudi Brighton good morning safi asini nyams ding trigger na then morning Brighton niko ndani hadi tamati huku Nax tayari chua imechomosha na kuna kiangazi ya then na guru mugaso niko kabarite na karumura kera no karo abigeri nyausia then morning kurwa chitago hema bwakire buya Ocharo William nilisoma yako na ralia no nere iberichia jiregaiga Teresa Kwamboka then watching live from Saudi Brighton good morning jika jairolera timetwa jikoirolera bataja niende hapa muina Taisi Amisi then good morning or on this TV show listeners Brighton your short points are very powerful let us put our hands together and help each other tutige ogo chayana tuanchane buna abagusi bonzi tena kitia tutige tobe koko chayana nsemo tuanchane buna abagusi twense na turasuke gojibosio yobe shopeshana na foreign you life nikiwa nyangoso atobado kuranse meli ya nyangosho ya nyangoso yobe shopesha tena no alimi yumrobiri wasiri mkwade na good morning brother Ensakia from Doha Qatar Victor Mona tena kuru Nairobi West aiga tinanya kwa moja p
gaki aliamondo na mwachage family pategerete buya kabisa hadi tamati. Show iko juu sana. Tena zaidi inakuambia ikia baba. Kwa tena show nigere ekesaraigora alia safi kabisa Victor Mondo. Naso meyo Eriki enokumochera. Tena good morning watching live from Izebania Boda Bwakire buya Kigma. Ojaru William nilisoma yako pia. Nindo jina Teresa kwa mboga watching live from Saudia. Brighton, good morning. Good morning to you Edwin Umenga. Korwa Kajiado present watching live. Emambia engi ya kabisa. Mbia wana sema manda tutumaji SMS chino. Kenda uchisoma asemambi ya aboniga. Nitasoma tiko nyagosoa asinjira ya bene. Brighton umeongea ukweli na unachua mambo mengi sana. Mimi niliomba msichana mmoja egetuma egesambe akaninyima nikiwa mjamzito. Nilimchukia hadi sasa. Okay. Hata ingawa aliniomba forgiveness but hicho kitu akikutoka moyoni mwangu. Have a blessed day. Niko ndani hadi mwisho wa tamati. Okay? Oyawate arende na Joshua niwetega oyawate abane na sabete getuma ekero ebwadirnetie oyaka molina. Oyajita akamwanga mpaka bono na onyo sabete ama abera adena akitingwe bagente kipi. Charedi oyunga adena kurunya nyankororo ime yomroberio obwa kire kabisa. Asante sana Ensakia bono mambia atakanda aligiri nambara bia. Nindo jega nara otebana Murwani George Mweresa. Adena morning kurogembo niko ndani kabisa. Murwani George Mweresa no alime yumroberio asemambi ya aboni. Dianda ran bare watumira SMS ya bogaiga asemambi ya aboni ndo jina 1% Thomas Bundi niko ndani ekarabale nomurio ya Petrus Kemunto. Adena wa muke magi William Mekenye Fred Nyandika Musioma Mecha Monda Odali Atanja na amasabiki onsi anjete kuligeria na gotengera Ndizi bimonomono umuroberio bwensakia. Mashabiki anonsi mmesalimiwa na 1% Bundi audebano alime yumuroberio. Karondigere tigaiga Asendisi TV omonene nyasaye otobo kiribuya ase elieta liatata. Elio mwana no moyo mutagatifu amina. Arogo Kirisi na soire ime asomoroberio obwinsakia masabiki abairi amo nabarali tuko pamoja hadi tamati. Miasana Chris arogo karwa soire ime yomoroberio. Bastani ya yora from Mesigi Camp Center njema kwa Pastor Gilbert Unyango Kristoba wa Nyamage. Daniel Bosire, Samuel Yego, William Mekenye, Johnny Obiri, Mama Stengo, David Wakioga na wanwote wa Gireo bia na wana Mesigi wote na wakaribisha waje kambi. Mwalika ni wase kambi hiyo ya ekaralia sensema ya Mesigi Camp Center oyo mpasta eneli nyora ukubalika nina mosoe ase kambi karochikambi chigendrete asinjire ya mogose asinjirende asikanisa awo asikambi center mono mwanjubere mbe mala sema ndeto tumaje SMS na sema biaboniga ase oko chirigelia ni ndijiroje didi nyaboge adana bwakire bya Brighton na onde me yumurobelio bwensakia bono mambia bia sana enda utuma SMS ino asemambi yabona kemso motangi yana SMS yako na SMS ya Kennedy Kisemba neli yacha jajarara sigete chiebisa sigete lakini nikisiona nitaisoma na yarora asigete yarengo dimedinga iye bisagoji badiniliona ilikuwa huku na yarora Kennedy Kisemba atebana bwakire bwakire bya timeti abana bwakire osebwairire kurwasa sema ya diaspora yambori lakini na yarora nasio mieri salia yo Kennedy Kisemba kurwasa semeli ya diaspora mbia sana sema ndeto tumaje SMS na sema mbia boniga na atakansio mia sense merende studio ngoira sense mia magaseti torolena ki obaranya akali kurira sana buna niga kare kumnyoge siasa torena kimura ibensa debiri guru yobokurumi ayindo junya rasense mo ya magaseti konende tutarai kabu tutakenda gotebi guru ya Enokem Agrovet Limited yo konia ebindo awo anne asabaremi betugo abaremi bemeli ekero ngode ina bono nitakiro obatarire asense meyo ende bwenyo robokoli ngotwara bale amariogo yogoita ebichun yogoita ebintu birigo chandete mbabwate herbicides bagatwara na
pesticides na insecticides abuna bogo ikali orige mbabwate ndagera yechombe nebintu binde mbabwate mariogo ya yechombe yose mariogo yetugo mbabwate amangana endagera abo mbabwate certified seeds no buoyo nabogo ikali mbabwate ke chuchu geri tukeri mara bogo ika otago ko robo tugibwa ngo boy ngo kora bale ntoko kana offer the counter services ku extension services kuno roja city ya ogabo igo ikasensemo ya Enokem Agrovet Limited eyera sensemo ya Kisii Kenyero Farmers Cooperative Society ere ange na Market Plaza bagomba batoro sagirwabo ali sensemo ya Shared Petroleum opposite Shared Petroleum Station eya karokiruna Nero Falcon asamatuko amaga chinambanchirabo nabuko bakongontera indi bagotebinga kyokonyorobo korali bwabo osinga kyoko batara chiduka cyabo asomochi obosongo eyo Enokem Agrovet Limited otoka asomochi obosongo iyi kororo bwenyorere amangana service kuzubenyorere amangana awo boyomba bata drisho insemination services and semen nabo ikali igonyoro bokoreri bwao ayuna ara otoka sensemeyo ya Enokem Agrovet Limited asomochi obosongo byamuno manchumoria krandeta koli SMS yao asemambi yaboniga igo genda gontomera ekerondo jega iga nera odana morning Brighton and Joshua mambi engi nyasaye atwanjeire etwarolilitko ligia imbu yamono ase ayebiro imambi engi asa mashabiki onse Ensakia and welcome to our Millennium Camp Center Kisii nere utwargania se kambi ya Millennium Sophie iko hapo jogo swi iko joga mawapi kusenga yere I think Millennium iko wapi utatuambia Millennium Camp Center Kisii Korwa Nyango Junction getting you loud and clear oyunkemi Sophie Motangi bali batanya kwa moja somoro video bate yana bale imekama kawa kama kawaida yesana tiangenda sense mirinde studio ngoira sense me magaseti asemambi yabonia Ndizi TV Ubwansu Gusii Maya techiba sanguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadaye okubeka emya yemo yokai unokubeka chindunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chindunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bali miaka 13 guchigoro Kanisa ya House of Jesus the Bread of Life Ministry nigo bali nomugoko kubaligania guchia soko bekirwa kuboko na wakwa maguta como Bishop elect Robert Nyamwange nomungina elect Terevina Nyamwange omoyogo yo nigura bechitariki 25 cyumutinyo gatano gatatu umwaka w'ibukiri 2023 aya Amasago High School grounds Kiumbu gochakira chinsi isatu cyamambia Presiding Bishop Dr. Zablon Malema natenenero murubiri yo mwaligani we mwensi Alright, asante sana mwanchu muri wono Ndizi TV asumuru bwichinge kirutukoli yaro buna botambe tiyankwari nsanga mange tokuwa na mange abatangoro kwatereka buna ige tinginye kinga ikengaini
Kiriyo bondi kiagache mbure gotwaga soye mwaye. Embura kie gotuga sa mwaye. Tingi gikero cy'umugusi n'umuroberyo w'igikoro cy'umugusi uyuri n'ikirenga ikigukumanya cimbwe cy'umugusi cinyenco cinsoni amunoboroso w'umunyagitinga Rienga kiriga yarenga omwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyorwa ase cyombe kia risiriye gosine ndagara yabande ombonto ndebwensi nonya no omwama to yago kobeke ibo iga amate yarenga kurinda omwana bako umwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo kunyoria kugosemia na gukumanya iguru y'ikinyiga kirecho Moseri irietarinda goroku nyakiaye no muntu ore gukore gas ne chinguru chiaye aro siendagera yaye na ndari endagera yaye enugutenene ebwate bisaku byose pibya ulimwengu engima yekoroku ekoroku tuarego tebanga nengiya nindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekeroko teba abasungu abaindi twari tariki nere kira ritukulia Alhamisi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia Juma chinsa isano nimo chia mugaso Erango ibiexemi na kwegendereria wetera ase amasomo nigegenderete komente kana keraritko nakyo gekogera ase kirenga kyogosirierange yo turase chimbero chogokoretera The Milimani Academy eyene skuru yekerero erasomo chyo Milimani Kisii bosibwa magacha Lonya Homes ase para ya Krista Marian gochekia mabundu kilomita eyemo 5 Korwase junction ya Krista Marian. The Milimani Academy eyeko ige kwa asaga ya yogosomera netware abarimu banyorira maigerio yekirengo kye igoro chigari cyobosombi nabo igonerwe cyaya mu baso na lunch ebisieri byaito nigo bigoire go cyakira tariki ya 25 cy'omutyo yoyo asonde bwensi yoraganye gotarira nakorata amagacho yeskuru yeiga no ariganirie The Milimani Academy nigere igoro bene tariki ya 25 cy'omutyo yoyo go cyakira chinsa ibere cyamambia school fees yaito nigere yensekegima rikia omwano bono ase birasbiko bwatya eklasi gia playgroup PP1 PP2 grade 1 grade 2 na boigo ekia grade 3 asamanke ake simi ase namba 0714038433 gose 0715362175 The Milimani Academy, shaping the future. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Biamana bono mwanchu muri Ndizi TV karanda ko ba somoro beri bwensa kyabona mambia anekatanda tasenzema ya check karanda to kwera sensema ya makaseti asemambi ya aboniga biamana sabarmanda to kutumachi SMS cheno na kontena no mureme yumoro beri asemambi ya aboniga nino jega yote na magi korwa enduma pamoja no areme yumoro beri asenjera ya abene asemambi ya aboniga sawa Nicolas Wagano ali na Juliet na bana shiri na Billard kurunya nsonge stage baadhi ya wako ndani baadhi na no alebu ya kabisa agote ya tuko pamoja hadi tamati baadhi na emerobeli ya by sawa no aleme yumorobeli asemambi ya bana bima na seven mandate tamaje SMS chino Jared Oyunga ningoroje karonde na no aleme yumorobeli asemambi ya aboni na taka to enda sensema ya magaseti asemambi ya aboni ndeto suke gochibosio karonga ndeta kwa SMS chino asemambi ya aboni ene rondi Steve Bonsmo signora nandora sensema ya Facebook tonyore Ndizi TV News Digital wega sensema ya YouTube na botonyora Ndizi TV News Otaka kuto tweet at Ndizi TV News wega kerengel kiao tume kwetera sinamba era skine igora na kora tema ama tembare ba kora tema kuri SMS yao tiri kuna chabesa nyinga abu tiri ngete nomo
calls yabu no mo SMS tutumire SMS ya na kwara tena ya kwara tema ando cia sori muna bwa kikwetu kwara tema na kwa tena aya nanyidiganda teiba bire batatu baboke njiga ciane ne kere SMS ikira noko ye bwato kabuna kwaituma asemambi ye aboniga tigango ire wika sezemo ya magaseti asemambi ye aboniga nikombate kachikaseti bere ya Daily Nation na The Standard kwene wikana gochuteria sense media taifa leo twarana aire oborito asigazeti ya Daily Nation egendo kerikire na esegi nere gatigati gosete war within emboli kibagazeti inkia komorgerega na morgerega na signs of Remy cabinet shavo or a storm in a teacup yani okorana chitariri nchiroro aseri shavo egochukokorwa as cabinet secretaries ba serikali lakini kama chikorana esegi nere gatigati yabo omorigwa seti na morigirete abawasiri bamurigera ase beche yentangani no mowasiri bwa mangana ya mowasiri ababu na mwamba mowasiri Florence Ball mowasiri sana kuminja no mowasiri Alfred Mutua ninki bako morigera baote ana ababu na mwamba their trade flying economy the ministry officials fly business and first class yani okorana na achiete adia ase ebunge kubwira ndi amaboli amatindi lakini okorana ni ba maboli tia mangana matindi sana igendo yekogara umurigwa seti akomurikana na the war within nelina ekera bachira ase jibunge gose abali barase serikali ya Kenya kwanza tote baba senator aba senator naba bunge na ba kubabuli amaboli amatindi boneka siti amayoteana the war within lakini kolengana nje nikondo jina mbuya kimani chungwa mbuya boli boli lirengete kokonya ba Kenya Haron Chiroti mbuya boli na Boni Arwali mbuya ba kuboli ikiare krabali geteka na the war within patinde mbuya ba boli kolengana no mori kwesi na boli dena kimani chungwa na aboreti omusubati of Florence Paul igoro ya amangana kiria in house that we will not allow the CS to take us for ride ina mangana ayo Boni Arwali nena aboreti amusubati na kuminja igoro ya mangana ya mangana yobo chenu boigo Aaron Chiroti na orakandega kumoboli Alfred Mutua maboli gete ama kong bono na rugindo jega seti eri gete na the war within lakini kolengana na nje ni wano jena mbuya abantu bali ba mbwa Kenya kwanza tiga baboli amaswali kiagera dari montage bunge aboli guri swali yororo gose ani aiberaliwe kolengana na nje bine birengera libiane ase boiga sega seti ye nemero dena bono Judy Jibjiril oyo ba dana ni gabwate recruitment agency yare kolika yare ko sangriye bese yugo ira bana bali Finland kurase county ya Sinigishu warani gaderna inje yaya inje Mombeka za mangana atari inje ni gonde innocent mimi niko mweupe kama pamba tinjo nato joria mangana yo sebeji ya gatoto ngaki akarego kana kabisa epechi egose engochitorgolerie beji ya kabere engochitorgolerie mangana igoro ya TikTok lo ekrobono murai bwensero William Ruto aderunani ya ochugo kwana na abadeneli ba TikTok igoro ya mangana ye content unyoruna petition yo mana jete go somonto yo mana jete as National Assembly karata tena TikTok nyara ke go baniwa as ense ya Kenya karata tena nige kare ko siria chimbo cha ba Kenya amona religious values kundo mraiben sana tena ujargo kwana na banyene TikTok ose bari badene TikTok barena ki amachika kobe kwa ale amaya ekerongo suka uchibo siko seka sidi ya The Standard le ega sidi ya Daily Nation nemre kidena bona banyanyimbo ni go banyorire ekengese gyo comment kimesara akero abo officers ni go banyorire eriwe yemo ekerondo je aba obisabali bande baigoro na bala chikonyora ona bala chikomendu 11 kera omotieny uwita banyanyimbo mbagende konyora bala ligesa Obaranya ni gobona anyarde go gotarerwa na ekyombekeri gyo kurwale bokurumi ekrabanya de bako giriri gosini banya de bako mokorra obolingoli ase chinza isano nemo abuli tukorero ekro anyarde gako bagrill ere nabarugi baye babere abuli tukorero sense meli ya Karen asense meli ya Karen pogo ni nyomba cha sense mayaka kamega anyarde jikoba ko chekiwa osina bwade
usinga ki bosimbanyore crucial document sijijo bakonya sobo tugi bwabo ekaroba dena ubaranya ni gabete grilled over graft yani goro yobo kurumbe bomo bwatrene ndio nyeri aseji beji ja ime kabisa ayuna ramore keire asega seti ya the nation beji entangani ngwira ni ase beji ya ngwira ni asega seti ya the standard ayamore keire oroni goro na ubaranya in a fix over 1.3 billion graft blob yani ubaranya ni gobono akare kurigirigwa igoro ya 1.3 billion yobo kurumi oyo kabiro mugabana bwe county Kakamega ni gobono bachiete asen buo ya buo bagakora nga obo ya bibo tindi elikwene kibuna korigire na usikanete nobo kurumi obo ekero baranya kale korira sana agotena ya okorona ni gongare kwanda mwa gisiasa ebechende gosika sidi ya testana lemore kitena unmasking untouchable jebjiril yani tanyago kunwa tanyago ligireliwa omosubadi yumurikira ali asega sidi ya nation na namurikira asika sidi ya testana lekro tena in 2010 Judy Jebjiril oyore director of a controversial recruitment agency eyera sesema $1 yo elinge tibuna ngoira lenge abana sinzi ya Qatar na Finland bono nigo anande niga kole deal yo ko import chianga kurende oyuba de miaka 37 niga edisan otebina yaya inje mangana ayimogon tebia atinya manyeti nanda yo bolimo endo juli go chikatina kyao tena yaya bado amekataa maneno ya kumubeka ase bintu bitayo bya amangana eskamwe ya sexemo ya wasinigishu Ruto Raila jitimu ni gobono janyari jikuigwana agenda edibala jiko kwanda ase chingwana jirija by Brighton chiko enda sensemo ya Bomas of Kenya indo jira se beji ya kane korena bono it's good news gose ni uchumbe nya ngiya go jaso bobisabe serika abobisa babanyanyimbo ekero bawo komento engeli yabo yakera omotin kibiyo Faith Kibiyogon agadana I was chasing history and I delivered yani ni gona ko minyokia history yani gago jaikero moswadi yanya diga kubwa 1500 meters kana kabogoli gold medal igo akaba omubui I will not quit yani tingo digemeremo oyo no mawaziri ababu na mwamba okarigoteba igo ekero akomochigwa igoro yamangana gosako bekerwa mangana bunaniga akorrete bobe abani anjoki osigoro na welfare athletics welfare lakini ende okande otebirina inule evidence mama yagonde bina ndisaini otebirina tingo digameremo nonde mpaka engoli oyo na babu na mwamba ayuna ramur kera sebeji ntangani ekaseti ya testani ngominyoki wika sebeji ya kabiri kaseti yeyo ya testani limredena bono abobisa bekyombegeriyo kurwani bukurumi asense yeto ya Kenya EACC ni bono banya deba kumobori bakumukishino seba kumubule matindi kabiri mu governor bwe county ya Kakamega Wycliffe Ombeta Obaranya igoro ngaki igoro yobukurumi obwanya bwendete gochungu bwendete kolingoliwa ekroba mutarede asensemo ya Karen aliasezemo ya Nairobi bamutarede semo ya Nairobi budget ko kananda semo ya EACC officers ni budget ase enga ya sensemo ya Emobore Butele abritiko liaigoro Obaranya kolengana ni gakari kwa Amerika tambo kirigia tena yaya ni gakari kwanda muge siasa akarabara ibande bakora wana Jeremia Kioni imata karua amona abande bakaro tena yaya ba majiri ya serikali ya Kenya kwanza buna na bakari kwandama abantu ba asimiulo moja wan Kenya lakini rende ratowe kanobo kurumi mboro manchumurire igo montokara asimio tari ngoliwa montokara Kenya tari ngoliwa igo bono ne tigebyo mbebibu ati ekene kurwani obukurumi teba bone bagutumego siasa na ba Kenya mbabo ne bagutumego siasa teba kore merimo yabo buna bachorire asense yeito ya Kenya ebecha kabere ni murugina babu na mwamba ni gobona kande una ereta gwe tigemeremo ekeranya de kawika asebunge digoro ekerali kwera igoro yamangana buna nigo negligence njabete gose aggregation gede ya negligence ase aba nianjoki osadretiz okande kabisa otebira mangana ayinje moko na tali ya kene ret evidence eli tumaye korora narali arororo
oyokana mimi siwezi tingo diga emeremo ebechi akata nili markete igoro ya jibchiril musubadi oyona ngakyanyarde kaugina baka ngakyanyarde amaliaye nagi akobagota kana na nigo akoge nigo alinga koenda akosini gata nigo bantu bado tijiba sasa ya sema ya shinigishu nigo batete abagere jisi ko Katal na Finland konde mbaragenda nino cheka igana First Choice Recruitment and Consultant Agency Managing Director nero kuna Judy Chepjiril nigo when she appeared before the Senate Labor Committee on Social Welfare no ara abu maswadi na boko morra lakini otebre na ere keninge ya maide iguru ya mangana ayo arenga se county ya Wasinigishu bechi ya kanani ya mrekete na bono team ya Azimio moja na Kenya Kwanza niko bajire ni achenda edibago chiko kwanira ase amangana alia endete chingwana bakora una waipa Kalonzo Musyoka National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah na National Assembly Minority Leader Opiyo Wandayi nigo bano babekire alibago chiko kwanira ase enjera ya bena politiko liankyo gati ya alibate ya chiko kwanira na electoral justice and related issues like korosi ekiombekerikia Independent Electoral and Boundaries Commission amangana ya audit ya 2022 general election amo na yande karoba igwana ni nabono go ikabachikurigere na Kenya egosuka gochi bosio omugabana bwe county ya Kilifi nere Gideon Mung'aro ni gobona nyare kagotumaka abobisa amobisa procurement ase amatuko emerongo kianda ye leave compulsory leave ekero investigation ya jakiwe igoro ya mangari obisi yae ase county yo ya Kilifi ngojarari go ikase bechi ya gatano no monere murigedena Ruto goja seminars ni atena use social media to make money and build talent umuraibe nsebono ni ganyarire hakoboria social media etumeke koros chibese na gokinia ebiewa ao biri abana babwate gosemo Kenya abwate yani gaya kwantari tukurigoro ase ensemeri ya Nakuru ekero bagendrete gosekero aba chitimu awa chitianya chikobwa osikoba eri bagri tangani asensemeri ya National Music Festival ya koraganda sensemo ya Nyeri Dedan Kimathi University barenga sensemo ya Nakuru odebrina tumeka social media korosia bese na go kinia amangana ye talent ebeji ya gatano kabene ilimorogete na court bas Kenya 11 authorities pesa for deducting 12.5% tax eke ambironi gomono ya tenende kiombekiryo sangili bango aso chikona just pesa 12.5% inabogo somera mange anebali banje the sensemo ya betting miyo kasi nini page ya kiana ilimorogete na bona abobisa baba nyimbo ni gobanyorire ebese egoso kina kwebese kujakira litko liankyo ekerobono bago chiko smile kwenda as chibengi chiabona konyora emerobelio yabo kubotakana nikyombekeri kia National Police Service Commission NPSC niyo yadena enerenjira yemo bago abanyanyimbo barachikonyora ngeri yabo bakura wana Eliud Kinuti uyole umunyakero bwe kyombekyo gosibe commission yekero barenge na Inspector General of Police nabogwe somera bworona umunyanyimbo konyo ogoli chibasikete nga chikomenda na barabara chikomenda rumoja 300 barabara chikomenda rumoja 379 barabara chikomenda 2000 barabara chikomenda 4000 barabara chikomenda 11000 kolengana na ki ekerengo kia kibunya nyimbo na kikere ayo na ronoje amorkeire asikaseti ya The Standard yamnyoke osengira na asikaseti ya The Nation ya semambi ya boniga ndorena mparabia ba na radiale osena radia murekeire asikaseti ya The Nation ebechi akabiro mwanchumuri ne limurketena maraibwensenga kyatena ne ajugo kwana na TikTok boss igoro ye content moderation oyoruto tebete krabaringe asensemeri ya Nakuru ebeji gatutone limurikete na Ruto niga agenda niga ousted music festival winners gara alias sezemo ya State House ekaraga wakati kabisa ekarano jabana bakenda school bibles ibakare ko chengera trophy
sensemo ya South ya State House Nakuru ekaroba kare kogoka kabisa onyere kurwa serogongo rwa Gusii abana kurwa skiru ya Kibirigo skuru ya Brusa Kibirigo abaraba jete wikasenze yo ya State House ye kurwa se ebunge ya West Mogirango nsuke ojo siasa nini ya sepechi ya gatano ya kane nere kumurugana attacks on cabinet secretaries point to war within Ruto government. Okoragana Jesus Tindi igati yaba wasiri amo nabaraibane ni oje aletire liberali tindi serikali yumuraibwense Dr. William Ruto. Na mwamba oyoro wasiri bujikosori ni wale under fire usini wale imeyumuromo tindi igoronga yakari ko manage amangana Olympic teams ayanyora sebeji ya akane Beji ya gatano ni kikara kumarekana West Nations push for Ruto Raila Trust. Enseme yo ya Western ni kabakare suguma igoro ya Ruto na Raila na kibaka kujigosuka gochi bosio. Ayuna alamore kira ibesemo ya Western na ekarongo kira sepechi ya gatano mone rimerogde na oparanya ni kabete cushioned ekaro nyomba chianya alete chiko barede kusaba tuki bayeta sense meli ekaro akali kolinkoriwa igoro ya 1.3 billion graft blob yani akorekana jibesenera abo akali kolinkoriwa igoro kabisa mugano nye some asika sedi ya standard ya Daily Nation beji ya gatano nomo na bokwenyora amange bwesomere ebeji ya gatano gatado egaseti ya egaseti ya Daily Nation neri murigedena abaliki and politicians and revivals are behind my oars akorana says jobs agency abos akorama swati oyo okorokuna nere Judy Jebuchiril na otebye ni gagarodeana okorana abana siasa na bali maminja yane ni gobono bakari kombekera mangana atayo igoro ya amangana alia abete enseme ya wasinigishu ekaunti ya wasinigishu igoro ya bana bali kwa Finland amana Qatar otebre na ya inche tingus kenedina kende gyonsi ni gondo murabu mune bamba igobono bali abana siasa batete kondetere bitina na kondetera mangana ayo na yabo inje tinjo kianda geikomyo ino mosubati oyo Judith Chibugeril okarego teba igoro ya mangana ayo akare kokorekana gosigoro yesakata eri yabete asense meli ya wasdigishu eyerede omo senator bu county eyo Jackson Mandago boy goro mo senator boniga akabeku biara ase ensemeli konda kabwato kwa ase enjira ye bond go se cash bill toirane ase gaseti ye ndomoregere sugabo siasa nini keronta ketego sugabo jibosio ndojena ayar murkiri na ye biasara mono konda se beji ya 14 neri murkiri na olelengu yino mugavana boy county ya Kajiado bona karo de abuna 240 million revenue in Ambassador Park takeover. Kajiado umedonyo rene karo muraibuense acheta sense meli ya Masai Mara karo bwate cultural week na de na bono mune county ya Narok for example ne bwate Ambassador Park buna jiba silba kurusioro buna Ambassador ile 50% na kene serikali ile 50% ase obokorali gochia samatuko alebozio so mera mangana yo beji yo ya 14 kanota ko jarali ko kasense ya county sindronali airobolito asenjera ya abene ayo tayabu tikansuke jibozio ndire narali amurgeire ororo asenjera ya abene ngoira se counties nile mordena county ya Kiambu ni gobono emurgeirina omugavana bwe county yo Kimani wa Matangi ni gakare kobori wa arigire ni goro ya delivery ye county yo ngagi farms chikara konyora chiros ase enseme yo enseme ya Krifi ose county ya Krifi ni gemurigire debuna abakori mirimo be serikali 10 nigo batumiruka ekarabata gete baja kire oboringo kolingoriwa igoro yobo kurumi babwadene di ase county ya Krifi county mabe ni gemurigire na NGO nigo bono chikariko partner asezeme yo erigo cheki go sena government organization yo chiabwatanire ne county yo erigo test dilaba na advice go sekwa abalemi obosemi imbimeri kibara simeke na ande mboyo kibara tumeke asezeme yo ya Omabe
County ya Taita Taveta nigo bono ekariko beka oboremi nigo yairire yabekiro oboremi ase kibaumbele erinde banyare bagotiga ko import endagera goji asensemeyo ya Taita Taveta. Ayundo jina aramurekeire ase obogare ase gaseti yo ya egaseti ya Daily Nation ya semambi ya Abonia. Ayunaro amurekeire nataka ko kumnyokialia maega kabisa ndole nanga ki moswati olivate kibegon anyardega kobwa amangana yenchimbero alia ase garanya kobwa chimbero kabisa tinda nyekera bya kingo nyekerande ndole na ki moswati ya akorete bya ase chimbero chio nino jino nye wanyonyi nara gorogoro na wanyonyi na konye the Kenya as semi-finals. Ijugo na asuke tuja semi-finals asimbero ja 800 meters. Ijugo koragana lichko lia alero. Inyorina kikoska abo igonega ndeta se county ya Meru chikosori jiriji koreta jikorta bakosori kuru county chonzi. County ya Kisii nama yeduguna nigendete korabia asijikosori ya ragosori kuikaigoro igoninjiko manyana alia gendete korekana alia asensemo ya Nyeri. Akanata te bigoro ya Faith kibi egon ni ganya de go celebrate kanya de kubwa 1500 meters finals ya sensema ya World Athletics Champions ye korekana asensemeli ya Budapest National Athletics Center in Budapest kabisa abu rago gete kabisa na boko morase ga city yo egarago gete kabisa ote abuna nigo aligo chase history ande oye kiraniri ase okonyora a gold medal ayundo jina aramurekeire ase ega city ya Daily Nation ase litko lialero mwanchumulilia na kore kurwot yangira na ase city ya The Standard na rongo rondole na rali abiratuto aliuragani koiwa ase mambi ya Abonia gaseti ya testara lo yitebwa ati mange kabisa mwanju murelia nelina nereyo narayo tino jusine bwa mange ikiagara yargo yatwara tangana bona ko yadera kintinyaro jusina ro mange sawa yango someraya azebejemero ngebere nimurigdena bono obotoera nigo boiranire asenze meria kedi gisumu kerijo boda ekeraba sigali abange babekirwe ase enseme yurubna abantu batatomba siru mabwabo ekero jisege cyate ka senze meria nyakaji ekera omobaga okerijo na gisumu ekero narabara ibane bagotena ya jisege jake galende mangatari makong lakini bagotena ombotoera bwatingi obotoera boiranire nabanyanyimbo nigo babekira senze meyo erinde kwene kibuna naki ngaki bakolenda amanganayo amanganalia yejifamu sirije nsemo ya Kiambu kimani wa matangi akarikoborirwa na namuregera sigaseti ya The Standard aborokiwa 75,000 nigo bono batara abrae yet to abrae abairokiwa 75,000 bali ojo join university wikabono mbara abrae scholarship go serons igon dem na 75 abanda abonse no nyolena nigo bare kurwa nyumba chintenengu oseni go bare abiboli ba kwenyara wikaboniga mbara koraki mbara abra korengana na university fund jive executive George Munali niga garote na wikabono abana bange mbara abra ekare deadline ekare go suka go chibosio chigidiga debere chok mbasu ke timba gadari kisa no ibere ndoje igobona aborokiwa mbara abrae igento kyo kumisana wikabono na mbara abrae ningi kogera batara abrae ayo ndoje na aramurekeire asebeji eguseka seti ya The Standard ebeje merongebere neyemo mwanjumuri nigondaga nibono bwenyorere egaseti yao ya bene bwesomera sobugale kolende tigankoire goikasi gaseti ya Taifa Leo ndakorona na arali aroro asimambi ya Aboniga biasana bianda somana nera ndena ga Brighton ni robo maene omugaga olia wasomete omugano ye marogoba alengi gote abuna ebinto tibia na komenda magoli na aba Kenya batamanye di kobaga ebese bakonyora Dennis Oleskurwa bosigisa interes era gote abaigoro yumurubiru muganone unabwate marogoba
asomo abisana abwate kurwase kumbegeri oritaire kurwase Kenya Power and Lighting Company erargo tena binto mbikongeti bogimambora akongo bogimbori bori nagiege okora deni cia kontena ga gieren Kenya kyamiede yo mabisona bande etira bogimambora akonga ne binto bi ni na utara magweba agande ngaki ya maiga 1980s ni gakagura maguta ekebuyu lita 20 a pound 20 utume komo dienyo mogima bono amagutare 1000 amagutare 167 1000 are 167 ayuna maguteta ngamatito akatena yaya akatenda yori tuko saro ira nelibu amagutaira ne pound ngakumirenda akaba controversial style gete lakini ndende nere alisema ya kwamba weiko muntu bwebange ona kigedeni shakara kontena tato muntu uri kwa bwate marogoba umwabusoli eretaro china gosobo gimabo kongete ya erate no bogima porombo bogima mbuyabole mboli ni eline bindira biko nyago change tengwira sensema ya seti ya taifa leo torena rali airobori tasitiko lya lero ende tumaye kogenda go chibosio ndorenga iwa kiri baikire ende tumaye go chaka mangana ito yengambo asemambe ya aboniga seti ya taifa leo tena na mwamba kwenye kinywa ja mamba Medega siti ya taifa leo kongo sana editeli kere njego juice words ngego chora amangana eo tena na mwamba kwenye kinywa cha mamba yani na mwamba ni gara somonu bwe mamba ayo de bana atima ya waziri ya ningina bemba pemba kufuatia mazuara kuhusu utendakazi na ufuchaji fedha katika wizara yani na bono nigekale taramanya buyanga yale karokora na chibese nigo chirire ase wizara yae ne bintu mbire bitara korubuya ase kwerende yaye mchi wa Eldoret njiani kuwa jiji la 5 injini okay iwono wedena Eldoret nigeta geriko chikoba city ya gatano aze ense ya Kenya iyo chikoba baada ya Nakuru onyo Nakuru ya etu city kaga kibosongo intu kandi tora uwe city gose aya matukongora ndara mange no Nyamira kandi yobonto weto Joshua igonu wetena muji we Eldoret iye otoka se county as Nigishu ngwa were bwango ngwa were city ekoro kuna muchi wa Eldoret njiani kuwa jiji la 5 injini ototebe Mombasa Kisumu tutebe Nairobi Mombasa Kisumu tuende Nakuru tumaye kwenda Eldoret igobono tema di Joshua ndina Kisii na rabe yasta tuigire boli birenga tuigire birenge bado Raila Ruto wasukuma wafikiane muraibenze no muraibomwe wasumia moja bakare gusugumwa baikira ne birengererio ayindo jina aramurekeire ase egaseti ya The Standard egaseti ya taifa leo ase litko lyarero nabo kwenyore kopi yao bwesomere asobugale asoboime elinde na yana liora nyore ina ningi emire dina na mwamba kwenye kinywa cha mamba headlining tindi sana na mwamba kwenye kinywa ja mamba yani na mwamba ni gobono asoire asomonwa bwe mamba yuna kwa rebe sene kalira se wizara yae na chanyi na mena chanyi rodi kabisa maite na kitokore bolina inginya saage ko gerata tumegete mamba rochalia eire ngakyo mongwano lyo bugoro meretu nenzwe Joshua yona inginya sata tumegete mamba ko be yona go jari agatumekenswe Eredena mambe yarego golie gara kibona mwamba osoirie amingia katika kinywa ya mamba tengo torena na aja nyiro gose mamba ni gego cha komokora pi emotungore ayunaro agendrete asense ito ya Kenya igoma jumuri nyore chiko bicha oibere yoseri bwanjite bwesomere asobogare asemambe yabone njega siane nigo yarenge yo kugochuteria na kodebina narari aransense meyo ya magaseti nino jitam Thomas Sangara Burkina Faso then a Brighton from Brighton from Kisii Toyota tuned on the aransense media Toyota no arime yumorovel Joshua no mai tomo ngwano Thomas Sangara kwa mwenye kama soma kurwa sinema ya Burkina Faso
Joshua tanya kumusoma oyo nera wiga werukana Thomas Sangara Thomas Sangara niga ajita kaba assassinated niga itutwe no musani oyo ime kabisa ekera mete Thomas Sangara ekera beto murai bwensemeli ya ensemo ya Burkina Faso nja karo kiruriete rio eritandire ya karo kirwe agacha change ekera change ense yo agajenja ense yo ojerieta lietandira anye jinjitkorwa lakini ashitaga itwa mweli oyoyo na ikwane kero Thomas Sangara Burkina Faso kari kweroke lieta kabisa agaiga ekero ya change diniga gataka go change aka change farming agatumeka agachigari chigatumeka chine na agachirusyororo agatheba wasiri abantu be serikali batumeka chigari change endo economy imukegoro lakini mweli oye nabajite akaraswa agakwa na abantu ba umuntu mwitete no umuntu musani oye kabisa oime kabisa oyo akorokuna Thomas Sangara alianze moya Burkina Faso akorokuna former leader lakini nanyoire sana na ki akoreta mangana matindi alianze mo ya Burkina Faso. Sibre no tena prata, today is my birthday. Bro, leo ni birthday yako. Safi? Sasa umeweka keki wapi? Ngayobete keki totevi. Ama ni sisi tunatuma keki tutakwambia baadaye. Lakini maambi na nikuja kukopekera happy birthday. Ona jina asukiri mpaka maambi na jingo bekere okotero ku happy birthday lakini na sere na rao then happy birthday bro. Kwa bekire keki kwa bekire na nituto mere yetu na Joshua. Thomas Saboke out there na Saboke Thomas from Dagoret South. Good morning, Brother Brighton. Let me wish to all my family members in Sengerabo Machoge Chaje happy Thursday morning. Yes, sir. Ambali ba endete kwa imeyumrovelio asemambi ya abone wenda tutumira SMS chabo asemambi ya abone. Ndete kwa nanda aligelia mangana ye baby ngote ebirina kyokwe bwera orwenyi bono mambia atimizo Joshua bekirabo buma ekwe bwera orwenyi kabisa igenda okorange dino to kwebwera 10,000 asemambia boniga yenda sense me ya riba na mpesa business number weka 888090 amount weka shilingi 100 account name weka Ndizi NDIZI kwa bekireo na boko mobui o 10,000 asemambia boniga chindura jingo kobeka naliurabe omobui inkyokora nigo una kobwate eribu niko koje bagana bono mara 10 kwabeka emia baka yaika mara 10 ekiaruko kobeka emia ya moyoka ani sukobeka elibu na limo igo niko imagine yanenga ekobarana nemi kwabeka igo bono ndage die bare boigo beka onyaro ko bomobui asemambi ya aboni eyo ne semeri ya liba na mpesa business number 888090 amount obeke shilingi 100 account name beka Ndizi oyo mumanyi onyanjonalia nonde ime bali na Judy Kenyatta John Misati Otuoli Maosi Beni Nyabando Nyasani Monali na Mwamunali tobe nobo toereru tokore emiremo ya Nyagosira Abros na anazireti moirio yabu karade na baba toereru bonsi mbiyamana kermanda tutumaki SMS chino no mbali basiria ba mwabo ko basabera Nyasanya rako bwira asimambi yaboni ne on Steve Bonsumosi naenda kwenda uko kidogo ase Joshua ekiara ingoirana manyenga iwa kire ose ngayaro senjerare goja ende tumaya gochaka amangana yeri chiko asemambi ya aboni ine onde Steve Bonsumosi toska edinde ngwirana nda sentundende ya akabere Ndizi TV Obwansu bw'omugusi omwanchumuliriya bwa television ya Ndizi TV mbia
biamona sukoira chinsa chao na kuliririe televisioni yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bogo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii. Esukuru yokwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukora yubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 ichuchire PSV Burundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kigere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo bantire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Gusii Urban Blaze omugaso ubona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronya ramba chenkor kuma MC make sure kwa watch the show kor kuma Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa nga fake star yote bagagu nga jirani asomuroberi wo Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #ekebemberi nyoro muroberi yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu go ikajuma kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kere nkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanke nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirenkereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Haleluya, haleluya. Umbali huu Bwana ametuleta. Hakika yeye ni Ebeneza. I am praising God. Ni miaka 9 sasa tangu kuzinduliwa rasmi kwa kanisa letu la Gospel Embassy Chapel hapa Kisii. Kwa muda huu wote tumemwona Bwana akitukweza hatua hata kwa hatua.